Ur temxalaf ara. Ad tt-id-tekkseḍ seg uxerfi. Hati, ncallah yestaweḍ akka. Acu la txeddmeḍ akken tura dinna? Akken ad tefsu. Akken ad tefsu. Akken ad tefsu, akken ad tt-id-xedmeɣ akka, tmecḍeḍ akka, ad tefsu. Ha-tt-a, après iman ad tt-sqerceɣ, ad tt-id-fsuɣ iman-iw. Muhim, wari-d kan bac ad ẓren. Ha-tt, akken kan ẓren. Amek, belli d lmiti yewɛer, mačči d kan akka tessufɣeḍ. Lmiti yewɛer. D lmiti yewɛer. Bɣan ad s-gen azal ubernus. Voilà. Ilaq ad s-gen lqima, ad s-gen azal. Yewɛer bac akken ad tessufɣeḍ abernus. Yewɛer. Ha-tt-a tura. Ad teṭṭfeḍ akka, ha-t-i. Ha-t-i. Nekkini, s ufus-iw i t-xedmeɣ. Ha-t-i. Voilà. Winna tura amek yettuɣal? Ad tuɣal akka. Ad tuɣal akka. Ha-t, ad tuɣal akka. Mbeɛd sin akken ad terreḍ aqerdac-nni. Aqerdac-a, ha-t-i. Ah, très bien. Ad tt-tesqerdceḍ. Ha-t-i, tmeɛṣit-agi heggan. Ha-t-i, tesqerdceḍ akka. Ha-t-i. Ha-t-i. Ini-d kan acu la txeddmeḍ akka? Taḍuṭ. Ad tt-nessired, ad tt-nefru, ad tt-nesqerdec, ad tt-nellem, ad nger aẓeṭṭa. Ha-t-i a baba, acu nxeddem. Ha-tt-i. Taḍuṭ tewɛer i uxeddim. Tewɛer aṭas n lecɣal i tesɛa. Serseɣ dagi ad tessiw. Teqqim ssmana, 15 yum ad serseɣ fell-as lḥaǧa mi tessiw. Imi ara tt-id-ddmeɣ ad tt-ferqeɣ akka. Voilà, mbeɛd ad d-teffeɣ akkin am tin akkin. Après, tura ad tt-id-kkseɣ akka, ha-tt-i. Ha-tt-i. Ha-tt. Voilà. Ad tesserseḍ akka. D ccɣel. Ad tesserseḍ akka, ama teččur. Après, ad ddmeḍ waki, ha-t-i. Isem-is winna? D iẓḍi. D iẓḍi. D iẓḍi. Ha-t-i. Iẓḍi-agi ad t-ddmeḍ akka. Ad t-ddmeḍ. Ddmeḍ-t-agi yersen. Ha-t-i. Meɛna-s ilaq ad s-yili lqima, axaṭer i tiwar mi d-itteffeɣ. Tura nekkini seg wasmi ara d-ffɣeɣ seg uxerfi, seg wasmi ara yekres uxerfi, ad tt-xedmeɣ akka, ad kkseɣ tabernut. Did kan akka la txeddmeḍ akken ilaq lḥal. Nsers akka dagi tessiḍ, ad tebḍu akka, ma ad tt-llmeɣ akka. Qqar-iyi-d isem-nsen. Wagi d tt-id-yerreɣ s iẓḍi. Wagi d iẓḍi. Ad tt-llmeɣ. Ad tt-id-yerreɣ s iẓḍi, ad tt-llmeɣ. Mi tt-llmeɣ, imir ad tt-id-kkseɣ. Ad tt-id-kkseɣ. Après mi tt-id-kkseɣ, ad tt-id-ḥulleɣ. Akka, ad tt-id-ḥulleɣ. Akka. Syin akkin, mbeɛd ad tebdumt. Ad s-fkeɣ i teqcict, ad s-fkeɣ imir ad teẓḍi. Ibernyas txeddmem-ten sur commande neɣ txeddmem kan teznuzumt? Sur commande. Sur commande. Sur commande. Neɣ axaṭer aṭas, aṭas i d-iqqaren. Aṭas i d-iqqaren xeddmeɣ di Mecras akked tmeddakelt-iw. Mačči weḥd-i. Acu n lǧiha deg Mecras? Bac ad ẓren. Tala n Slama. Tala n Slama. Tesɛam taḥanut dinna? Ala, d axxam kan. D axxam. Meɛna-s ilaq ad s-txedmeḍ lqima i waɛad. Bien sûr, d wakka i d ṣṣeḥ, d wakka i d ayen at Leqbayel. Ad yexḍu waki aqbayli. Am d wakka i d symbole n Leqbayel, d wakka i d. Ilaq ṣafik, ilaq mačči d taẓeṭṭawt kan. Ah, oui. Ilaq ayen akk ay yesɛu beɛd-s. Voilà. I tura lxiḍ-agi, isem-is amek i s-qqaren? Wagi d aḍraf. Voilà, aḍraf. Wagi dagi d tikula n taḍuṭ. Wagi d aḍraf, tura da yeqqim da. Voilà. Tura yewweḍ-d ad iger. Voilà. Tzemreḍ ad tɛeddiḍ ar lǧiha nniḍen. Tura amek winna neɣ ara tawiḍ, ad tawiḍ ad txedmeḍ direct. Ad awiɣ, ad xedmeɣ qbel deg uḍar-iw. Ad t-id-kkseɣ qbel, akken ad nadi. Voilà, ad t-id-kkseɣ am winna yeɛleqen, ad t-id-kkseɣ akkenni. Après, daɣ ad ssirdeɣ, ad xedmeɣ akka d tiynatin d tiwnifin, ad ciddeɣ s lxiḍ, ad ssirdeɣ, ad ɛelqeɣ mi yekkaw ad iẓd. Mačči akka kan. Ṣafi. Yella ccɣel wayeḍ. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad ten-ger gar tlata tilawin, yiwet ad teqqim sya, yiwet ad teqqim syenni, tayeḍ yiwet ad tezzazzal. Ad tezzazzal akken ad teṭṭef ustuni, ad tezzazzal. Yiwet ad teṭṭef ameɣmaju, akken ad texdem ameɣmaju-nni, akken ad s-teg aṛuḥ, atah aṛuḥ-is. Ma iṛuḥ-ak aṛuḥ-agi, ur iẓeṭṭ ara ubeṛnus. Bla ṛṛuḥ ur iẓeṭṭ ara ubeṛnus, bla ṛṛuḥ. Ah, c'est des techniques. Bla ṛṛuḥ ur iẓeṭṭ ara ubeṛnus, abeṛnus d aṛuḥ i iẓeṭṭ. Bla ṛṛuḥ ur iẓeṭṭ ara ubeṛnus. Ini-d kan isem-nsen akk tura wiki, bdut. Tura wiki dagi d ifeggagen. Wigi dagi d tirigliwin. Wagi d aɣanim n tẓeṭṭaṭ. Wagi d aɣanim n yelni. Wagi dagi d aɣanim n leɛruṛ. Wagi d afeggag ufella. Tidin ijebbden akken? Wagi d tajebbaḍt, d tijebdatin. Wagi dagi d tisukal. Ad takleḍ i yisem. D tisukal. Wagi d alemsir, ad d-nekkes seg-s taḍuṭ. Swayes ara nexdem akka ibeṛnyas-agi. Wagi tura ma ad tesserseḍ aɣanim, ma ad t-id-teḥḍaḍ ad t-teddzeḍ, ad t-id-tesserseḍ s trusi, ad trefdeḍ, ad d-tgeḍ lxiḍ amezwaru, s nerfed lxiḍ amezwaru, s trusi ad d-ternuḍ lxiḍ wis sin. Très bien. Wagi s unerfud. Hada amezwaru s unerfud. Xedmeɣ akka, xedmeɣ tiɛlawin-nneɣ d ameqqran, xedmeɣ akk wagi, akken kan. Xeddmeɣ-ten s ufus-iw. Acḥal i m-yettaṭṭaf ubernus akken ad t-id-tessuḍ? Neḥseb lweqt. Llan wussan n unebdu, llan wigad n tefsut, llan wigad n ccetwa, yella ccɣel. Mi fad waki kan d ussan yelhan ɣezzifen, 25 yum ara tekkseḍ abernus. Quand même, aṭas. Quand même, aṭas. Aṭas. Salat. Salat. Yaru balak ahat rxisit. Ah, yerna ur s-nefkin ara lqima, rxisit. Rxisit, abernus akka yelhan. Ad ilqeḍ, ad yesɛu leḥrir, ad yesɛu tameččimt, ad ilqeḍ 10 imelyunen. 10 imelyunen ad txedmeḍ segmi ad tekkseḍ Ṛebbi, ad txedmeḍ am yekfa d akka d abernus 10 imelyunen. Yeɛni qanɛeɣ. I tura hḍer-iyi-d kan ciṭṭaḥ f Ḥali Ɛli, fell-as yeɛfu Ṛebbi. Ma la kra i tessneḍ fell-as? Acu ara d-iniɣ? Ḥali Ɛli. Lɛali, xuya-tneɣ, ad s-nerr tajmilt. Ula ismi yella, ad t-yerḥem Ṛebbi, ulac tameɣra akka d-teḥman, wag ur d-issefray ara, wag ur d-iɣenna ara, akken i yettili gar-aneɣ. D argaz d wawal. D bu nnif, d bu lḥerma, abernus-agi mačči d abernus ad telseḍ kan deg yiri-ik. D nnif, d lḥerma, d lqima. Ilaq ad s-neg azal. Akken i s-yenna deg wawal-is, yeǧǧa-yi-d abernus, abernus d-yeǧǧa baba-s. Yenna-yi-d ḥadret ɣef ammus, ma tumes neɣ ɣer lqima-s. Ilaq ur yettnal akal. Ur yettnuz di leswaq, ur yettnuz di berra, d nnif. Abernus d nnif, tirugza. Tirugza. Tirugza d nnif. Taddart n lǧil i d-iteddun, ilaq wa yettmuddu. Ilaq wa t-yettak i wa, wa t-id-yettaǧǧa i wa, ad ten-ihdu Ṛebbi, ad ten-ihdu Ṛebbi, tigad ur nessin ara. Ilaq ad ḥefḍent, ad t-id-yettaǧǧa i wa, d wagi d laras n Leqbayel. Anida? Si lǧiha-nni akkin, d'accord. Yat iɣal, waki ad nernu iɣi, nnefṣ ad ixdem leḥrir, nnefṣ aya. Ih, akka. Imir-nni di neṭṭef, ad s-nexdem, nexdem deg sin iɣallen, mitra. Ad teẓḍem, mgal tlata, ad teẓḍem snat lmitra, lmitra. Imir daɣen mi d-yeffeɣ uqimun, daɣen ad nkemmel acḍaḍ wayeḍ. Daɣen ad yawi ad yettanqas armi yewweḍ yekfa. Le contraire. Ma qrib ad yekfu, ad yuɣal daɣen ad s-d-iɛewweḍ akka. Ad yuɣal ad yettanqas cwiya cwiya ma yekfa. Akka ad yekcem, akka ad yaweḍ ɣer da, ad yexdem complet. Mi txedmeḍ sin iɣallen, daɣen ad yawi ad yettanqas sya akka ma yewweḍ ɣer dagi. Ama yexdem ucḍaḍ-ina. Gezmeɣ-t. Ṣafi, wagi d tacḍaḍt. Tagi d tacḍaḍt, wagi d aqelmun. Tagi d tir. Wagi d aqelmun. Tagi d tir. Ṣafi, tura azekka, ncallah, aql-i leqḍeɣ-as-d akk asaru armi d dagi. Tura mbeɛd azekka ad s-t-id-kemmleɣ akk usaru-yagi ad yegzem. Lukan jebɣiɣ, xaṭer azekka ilaq ad sfeṭreɣ. Azekka ad d-yeffeɣ d abernus. Ilaq ad t-id-kkseɣ akkagi kan, ilaq azekka ad s-xedmeɣ xerṣum snat tiydiwin, ad sfeṭreɣ akken ad d-yegzem. Tura wagi ad t-kerseɣ. Ad t-kerseɣ akkagi. Ati. Ad ikres akkagi, mi yekres akras-agi. D acu yettnesrurum ara, neɣ amek i s-qqaren s teqbaylit? Akras. Bac, acu tura win, acu d lmeɛna-nnes? Wagi neqqar-as tacebbakt akken ur d-yettensar ara ubernus. Voilà. Akken ur d-yettensar ara ubernus, ad gezmen wigan akkagi. Ad ɛedlen akk wigi ad gezmen akkagi. Mbeɛd imi yekfa akkagi, ad tawiḍ ad ixaḍ. Ad ixaḍ ubernus-nni akken mi yella. Imi atan yekfa ubernus-nni. Ad tezdeḍ sin iɣallen deg ucḍaḍ. Mi tkumaṣaḍ iɣallen akked mi ara ad nneṣ akked mi ara tkumaṣiḍ wa. Tkumaṣiḍ leqḍa-agi, ad ternuḍ leḥrir-agi. Akken ad tezdeḍ mi yekfa uqelmun. Mi yekfa uqelmun, ad ternuḍ iɣil-nni d nnefṣ n wedmar-nni, ad s-tkemmleḍ akken am wakken, imir mi tkumaṣaḍ sin iɣallen deg ucḍaḍ, ad tḥebseḍ waki. I winna rrqem-nni akkin wayeḍ-nni s uzegzaw akken ag uberkan? Waki, rrqem-agi, d Tamacint akka i d-ixaḍen, d tin yettxiḍen ibeɛniyas. Win yettxiḍen ibeɛniyas, mi yekfa ubernus spécial, ad s-tefkeḍ i win yettxiḍen, ad k-t-id-ixiḍ akka. Acu lmeɛna n tura winna? Ad t-id-yessemlil, illa d abernus ildi, après ad k-t-id-yessemlil akka, ad d-yazzel aqelmun, ad d-yazzel icuḍaḍ. Acu yebɣa ad d-yini winna, acu yebɣa ad d-yini winna, tin i sxedmen akken azegzaw winna, c'est un symbole, yebɣa ad d-yini kac ḥaǧa s tmaziɣt, neɣ acu yebɣa ad d-yini? Acu yebɣa ad d-yini, d leslaḥ. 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 Hadi. Winna qqaren-as aqelmun. Wagi d aqelmun. Taki d taɛrawt. Taki d taɛrawt, xeddmen-tt-id ɣef meṭraḥ. Ttarran-tt s tslatin, ma yili ṭhara, neɣ lḥaǧa, ma tesɛuḍ akka lḥaǧa, ad tt-id-tessuḍ. Tecbeḥ, ttarran-tt s tslatin. Wagi d lquḍ. Akka d akka tilewḥin n taḍuṭ. Akka, taḍuṭ-agi dɣa. Wagi ad kumaṣiḍ akka lquḍ, kul yiwen s yisem-is, lquḍ-agi. Tessneḍ-ten kemmini yakk? Ssneɣ-ten kan ixeddmen. Yiwen ma tɛerqeḍ deg-s, ad k-ixṣer kullec. Yiwen n lxir. Ma tɛerqeḍ deg-s, ad k-ixṣer kullec. Kullec ad k-ixṣer. Acu bɣan ad d-inin akk rrqem-nni? Acu bɣan ad d-inin? Kul yiwen d acu-t. Wagi d abrid n Bati. Wagi d iɣes-dis. Tagi d taɛenqiqt n tuccam sbeɛ. Tagi d tizeɛzurin. Wagi d taɛenqiqt umaziɣ. Tagi d taɛenqiqt daɣen n tzeɛzurt. Tagi d taɛenqiqt n 32. Tagi d taɛenqiqt. Tagi daɣen d abrid n Bati. Wagi daɣen d taɛenqiqt n ikersiyen. Tagi daɣ d taɛenqiqt n tzeɛzurin akken i leḥḥunt. Akken i kan, hati. Ad tebdu s ubrid n Bati. Ad s-ikemmel iɣes-dis. Ad tkemmleḍ iman acu i k-yehwan. Ilha. Hati. Mliḥ. Akken ad twaliḍ akka d yemma-m, akka Allah ibarek, ayen d-yeččan lḥirfa-agi. Tagi daɣen akken nniḍen, tagi daɣ akken. Ula d tagi d ayla-w. Deg wayen tesɛiḍ. Ibarek deg wayen tesɛiḍ. Ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen. Ini-aneɣ-d kan isem-im, tamɣart lbaraka. Isem-iw Saɛdiya. Aziz Saɛdiya, tezweǧ-d Ali Ḥelli. Yuɣ-itt fell-am. La famille-agi n Ali-agi. La famille n Ali-agi. Seg wasmi meẓẓiyeḍ waqila txeddmeḍ lxedma-agi. Txeddem, seg wasmi meẓẓiyeḍ. Nekkini ḥefḍeɣ yessi-agi. Yelha, teǧǧiḍ-asent-id agerruj. Aql-i yelha, ncallah, ncallah. D agerruj waki. Ad yeɛreq d ayen yelhan akk ad nečč. Yelha. Ad yeɛreq, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d ayen yelhan akk ad nečč. D ayaki. Ibeɛna, tisimtiwin, tiẓerbiyin. Kullec, kullec nxeddem. Kullec xeddmen ssigad-agi. Wasmi sɛiɣ 14. Wasmi tuḍḥit xeddmen. Ixeddem akka akked yes. Allah ibarek. Lxir fell-am, ini-d kan isem-im. Acu la txeddmeḍ akka? Iwiɣ-d ijeqduren-agi kan tettwaliḍ. Xeddmeɣ ciṭ taḍuṭ, iwiɣ-d abernus. Walaɣ-t-id. I ujeqdur-agi, tzemreḍ ad d-tiniḍ isem-is? Kemm i t-ixedmen? Acu-t tura waki? Waki neqqar-as acbuk. Nxeddem iṣalwiyen i ccbaḥa. Waki d abuydu. Acu xeddmen yis winna yaru? Abuydu, wa yeqqar-as abuseqqi. Zik ttseqqin seg-s aseqqi, akked seksu. Ad txedmeḍ di lbaqit am taki seksu, ad tseqqiḍ s winna. Aman smarayen-ten ad jlun, ad tseqqiḍ s waki, lxeḍra ttɛemmiren-tt-id. Akka taseksut, tura ccbaḥa ma n-tenqed.